kõrgemaks see nurk ülespoole läheb, seda lihtsam on ennast sealt lahti lükata. Nii ka selle arenduse mõte, et kui algul ei jõua nii palju teha, me tuleme ülesse poole ja kui ma siit ennast surun ülesse, nüüd saavad rinnalihased ja jalalihased koormuse, siis ma saan teha rahulikult siin juba sellise kätel surumisi. Nüüd sama asi, kui treenitus tõuseb, lähme alumise pulga peale. Esiteks ka, kui väljas on võib-olla pori ja sellist, meil on meie kliimasse juba tehes, on isegi siin madalama peal, sisuliselt ta on juba praktiliselt provisionaalasendis. Juba on mugavam teha, kui me hoiame sealt kinni, et lihtsalt me ei pea minema sõna otseses mõttes kätega maha ja kui siin selgub, et on sügisene aeg, kus ongi maa märg kogu see aeg, et saab teha sisuliselt kätekõverdusiga just sellise kangi peal. Nüüd neid samu kange väga edukalt saab kasutada ka täpselt vastupidiseks liigutuseks, kui ma lähen siia seljaga peale, me saame imiteerida tegelikult triitsepsid. Triitsepsid asuvad käe tagapool külge, triitsepsid on siin eespool. Ja samamoodi selline väga hea lihtne harjutus, mida kätelihaste treenimiseks teha. Jalad võivad olla ees, kui alguses on raske või treenitus on väike, tooge põlved lähemale siia poole. Nüüd te aitate rohkem jalgadega kaasa ja kui ma lasen ennast siit alla, surun üles, ma saan suhteliselt palju tegelikult jalaga kaasa aidata. Mida rohkem te jalad ettepoole vabaks lasete, seda rohkem läheb raskus kätele. Nii et kui ütleme naised võib-olla, kellel algul ei ole käed väga tugevad, kasutage sellist pool tükk asendit siit samast, kui te seda asja teete. Ja saab ennast siit üles lükata ja saavad triitsepsid korraliku koormust. See, et tänapäeval müüaksegi selliseid kumme. Kummi saab panna kahel poolt üle ja tuua alla, saab panna ühe jala sisse või põlve sisse ja saab tekitada selle, et on lihtsam üles tulla. Saate aru, et jällegi näiteks kui naised tulevad, ega siin naljalt, kui treenitust ei ole, on väga raske teha seda rööbaspundel surumist. Aga sellisel juhul, kui meil on see kumm siin all, kumm aitab tugevalt kaasa ja me saame teha, palju lihtsam on teha, kui see põlved panna kummi peale ja toimub üles surumine. Mida rohkem keha ettepoole läheb kaldu, seda rohkem me surume rinnalihastega. Mida rohkem püsti te keha hoiate, seda rohkem te hakkate triitsepsitega suruma. Negatiivsele faasile, see, et ma tulen rahulikult alla ja tunnetan, see on tegelikult selle harjutuse kõige arendavam faas üldse, mitte see, et ma lõua peale sinna saan. Ja saab siin tõsta samamoodi üles jalga. Kui ei jõua täiesti üles, võib lihtsalt tõsta kõverdada siit, aga nüüd on mõte see, et ma tõmban jälle puusad lahti. Et ma mitte lihtsalt ei tee sellist liigutust siit jalgadega, aga ma kerin natukene puusi üles jälle. Jälle see väike liigutuse vahe, aga see määratleb suuresti sellest ära, kas see kõhulihas on sunnitud üldse töösse tulema või ei ole. Sellisena näete, saab siit suruda ja tegelikult ta on täiesti piisava venitusega ka, et sellisena saab suruda. Samamoodi juba siin samas peaks saama tegelikkuses, kui istuda eespidi peale, saab teha siit õlasurumisi. Kas siis laiema aardega või on, kui teevad ka lapsed või asjad, saavad teha kitsama aardega ja siit samast surumisi õlalihastega. Võtan lihtsalt laiemalt siit kinni, näete. Istun ja sellisena. Kui panna siia rohkem raskust juurde, saab siit samast saab teha ka lihtsamaid õlatõsteid, näete. Õlalihastele täpselt samamoodi. Kui ma hoian laiema haardega nii, nagu ma praegu teen, tõmban ma tugevalt siit õlalihaste keskosa, deltalihased kaasa. Ja sama asjaga. Nii, kui ma võtan kitsamalt kinni, panen siia suurema raskuse peale. Võtan kätega kinni, saan ma teha õlakehitusi, mis on trapetsile. See on seljalihas, mis kinnitub siia ülesse. Saan ma teha trapetsile ka harjutusi täpselt siin samas. Nii et tegelikult siin samas juba ühe poole peal jällegi õlale, rinnale, trapetsile. Ma vaatan, ma lihtsalt proovin korra, kui idee poolest tulevikus arendusena siia sisse panna pöörlev see, oleks võimalik siin teha ka biitsepsid tegelikkuses täitsa nii sisemise selle pealt. Ja siit samas saab teha kükke. Ja suhteliselt juba täitsa sügavaid kükke kõnegu. Nii, nüüd küki variatsioonid, kui ma teen seda praegu nii, nagu ma näitasin, on see tavaline klassikaline kükk, selja asendan sirgu, suhteliselt sügaval lähen alla. Nüüd, variatsioon on teha ka laia haarde kükki. Ta võtab rohkem töösse pool kõõlus, pool kilelihased, mis asuvad siin reie siseküljes. Tihti tehakse neid jõusalis, tehakse sellist trenasööril nagu jalgade kokku viimine. Efektiivsem variant on isegi see sama, kui me teeme laia haardega siit paralleel tasapinda kükki.
Selle jaoks ma lähen siit, jalad vaatan, et oleks alati kindlasti toetatud. Kui on pikem püks, võib seda natukene ülespoole tõmmata, mul on teha. Ja sisuliselt lähen siit paralleel tasapinda, tulen üles. Siit jalad on laiali, tulen üles. Sellisena. Nüüd järgmine variatsioon on see, kui teha väljaastumisi taha. Nüüd ta võtab tugevalt töösse tuharelihased. Et ka naised, kes tavaliselt jõusaalil lähevad just selle eesmärgile tuharid vormida, väga hea harjutus on selline, kui ma astun siit, astun taha, ühe jala välja, astun tagasi, vaheldumisi. Üks jalg, teine jalg. Nüüd tuleb siia pinge, siia jala tahaossa tuharasse ja tagasi. Ja asja mõte on tegelikult see, et selle astumise põhjal see sammu pikkus peaks enam-vähem olema nii, et kui ma astun, esimene jalg moodustab enam-vähem täisnurga. Et ei ole sellist asja, et ma astun liiga lähedale, siis ta hakkab murdma põlve rohkem.